Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja Mongolbar, 21 tarík Julai 2026, aijjar hóboror surhí. IOM Saudi Arabor boithók Rohingyare modot goríbor. NLD r hókumotor elan, Aung San Suu Kyi tará siyasi toré mamela hól nogoríbor. Bangladecor hókumotor sinta, duniyair nozor Rohingyar perecan. ASEAN o RS Bormar mamela hól goríbar toiyari. FIFA World Cup or Spain or zita mubarek. Bormar military plane hámla Arkanor decótta luksan. Aijjar hóboror húlasa. Kingdom Saudi Arabor hókumotor baccá King Salman bin Abdul Aziz Al Saud de KS Relief Humanitarian Group or torfóttun, ziín niki Rohingya refugee Bangladesh Cox's Bazar camp or modde duk fadde, e Rohingya ókkolore modot gorí zaibolla buli IOM or director Otman de hínda Kingdom Saudi Arabor KS r zimmadar Ahmad bin Ali loiyóna mocuwara goijjé de íbar modde kessú hom US dollar híndilla Arab million or foijjonto Rohingya refugee ókkolore hínda saf fanir de dabai cúdda hínda zorurot lagedde fanir uore modot gorí zaibolla de dua falar uore mumikka becá-becí IOM de KS Relief or modot goríya daittor hóttun diyan diyóna zaibo buli aijja Saudi Arabor hókumotor daiye elan goijjé de yíanor fuañtira IOM de KS Relief loi razi robbodor sáte Rohingya refugee lla US dollar 2.5 million or foijjonto modot goríbo. Rohingya refugee ókkol Cox's Bazar ma asé de hítarare izzotor torof de cántir torof rakít faribálla de tákit faribálla hámica modot goríbo buli yó hoiyé. Yían óiye de KSA IOM r report. Myanmar NLD r State Councilor Aung San Suu Kyi re ehónor time or modde military ye adama bazi gorí power e kop gorí decór modde sóiyor torof vote no gorí buli hoi mamela diyóna lamba time foijjonto ziyolot bon gorí raikké. Bormar military r torfóttun Bormar bútore asé de hátiyar dóijje daiyet de NUG de hínda PDF ókkol de mumikka cántir torof mocuwara gorí mamelare hól gorí zaibolla buli hínda NUG r PDF or daiyet ókkole military ye barbar dawot diyaileyó ehónor time modde NLD r torfóttun Aung San Suu Kyi sára honókkán Bormar bútore siyasi torof mamela hól gora no zaibo, ar decótte Bormar military re Aung San Suu Kyi sára honókkán biccác gora no zaibo. Mumikka Aung San Suu Kyi sára honókkán mamela Bormar bútore cántir de, siyasi de, híndilla biccác boni no aibó de híyanor fuañtira Aung San Suu Kyi re eri dibálla de ar híbar fuañti mumikka decótte dai beggún loi mili mamelare hól gorí zaibolla buli aijja NLD ye dorhás goijjé de híyanor fuañtira de Aung San Suu Kyi zinta asé híndilla sobutore daháibolla yó aros goijjé de híyanor fuañti ehónor time or modde Bormar military ye siyasi torof mamelare hól goríbo buli hoi elan goríleyó de Aung San Suu Kyi sára NLD r torfóttun homon honó hálotor modde military loi mocuwara gora no zaibo buli yó hoiyé. Yían óiye de NLD report. Bangladesh Cox's Bazar camp or modde ehónor hálotor modde Arkan State ottun noiya zulum háiyana 2 lakor uore foijjonto Bangladecor modde oitte hálotor modde refugee asé de hítarar fuañtira. Yar age yó híndilla Bormar hókumote genocide hái million or uore foijjonto Rohingya ókkol asé de híndilla mamela inore duniyar torfóttun ehónor time modde diyan diya bodoli féler ar Rohingyar mamelare zeddúr modot gora fore, zeddúr diyan diya fore, heddúr homi aiyé de yíanor modde beci sinta de perecani lagori buli yó camp ot asé de RRC zimmadar Mister Rahman or torfóttun fura duniyar de Bangladecor hókumotor yó dorhás goijjé de yíanor fuañtira. Ehónor time modde noiya hálotor modde asé de Rohingya refugee 2 lak foijjonto óigiyoi de híyanor fuañtira. Mumikka Rohingyar mamelare zoldi hól no gorédde óile ar Rohingyar uore modot no gorédde óile Rohingyar hálot beci hóraf óibo ar duniyar torfóttun diyan diyara Rohingya ókkolore nizor decór modde hefazoti intizam loi izzotor sáñte decór right loi zai faribálla buli modot goríbolla de, mumikka Rohingyar uore soledde zulumore bon goríbolla de, Rohingyar uore besarore faibolla buli aijja Bangladecor hókumotor RRC torfóttun duniyare aros goijjé ar international torfóttun zeddúr diyan diya fore heddúr homi zar goijjé de híyano dahá zar buli yó hoiyé. Yían ekkán Rohingyalla ekkán beci sinta de perecani mamela buli yó dahá zar. Yían óiye de Bangladesh report. ASEAN decór sodor Filipainor hókumotor President Marcosor hókumotor Foreign Minister Mister Lazaror torfóttun Bormar muckilor mamalare aiyédde háfta ibár bútore ASEANor modé Filipainor cóor Manilar modé mocora goríbou de ibár modé Bormar mamalare asanor torika loi mozbut fañssán ASEAN corot mutafek hól gorí zaibolla buli boitók ibár modé héndilla duniyar powerful decór zimmadar foreign minister ókkol boitók ibár modé házir óibo de. Ér bútore America, Russia, China, Canada, Japan, Australia, héndilla aró Russiar torfóttun házir óibo de yíanor fúañti óna. Ehónor thaimor modé ASEAN fañssán corot mutafek Bormar mamalare zoldi hól goríbolla de NLD-r zimmadar Aung San Suu Kyi de híbar sáñti ókkol military aij foijjonto bon gorí raikké ítarare eri dibolla de Bormar bútore asé de dhai beggín loi miliyóna siyasi torof mamalare hól gorí kún hórabi solodde zulumore bon goríbolla de decór bútore cánti boni aibolla buli Russia de héndilla China de America loiyóna aziya mumikka héndilla Filipainor torfóttun ASEAN sodor hísafe zimma loiyóna hól gorí zaibolla toiyarit loibo buli hoiyé. Yián óiye de ASEAN report. America de Iranor bútore ehón noiya hálotor modé perecani bonedde híanor fúañti óna Americar torfóttun Iranor uore hawai hámla goijjé de ibár modé héndilla Iranor sáidor torfóttun hámla goijjé de ibát Americar kessú military ókkol zohomor gári óiye de híanor fúañti óna mumikka héndilla kissúmor Americar torfóttun Iranor uore hámla gorí aiyédde óile héndilla Americaye honó hálotor modé foraiyédde héndilla buzai no fandilla torika loi de mumikka sabok di zaibo buli yó Iranor hókumotor noiya supreme zimmadar Mojtaba Khameneir torfóttun Americar hókumotore domki diyé de híanor fúañti óna mumikka Americar torfóttu ehónor thaimor modé Iran loi noiya hálotor modé lorai bazibálla de héndilla Iranore hótom gorí zaibo buli hoi Americar hókumotor military de Americar hókumotor foreign minister torfóttun domki ókkol di aiyédde hían loiyóna mumikka duni decór bútore abbaró lorai dhoóñr óibo de híanor fúañti óna ehónor thaimor modé lorai ódde óile Americaye forai no fare de héndilla torika loi hámla gorí zaibo buli Iranor hókumotor noiya zimmadar torfóttun aziya elan goijjé. Mumikka cántir torof mamalare hól goríbolla Irane kucíc goríleyó héndilla Americar torfóttun bútoijja hámla goródde asé buli yó hoiyé. Yián óiye de US Iran report. Zibá fura duniyar maincé fosón goré entezarot accíl lamba thaim foijjonto zibá niki bol kéla FIFA buli hoi nam diya giyé zibá Federation International Football Associationor daittor hóttun miliyóna FIFA bol kélaiyé de zibá niki Americanor cóoror modé Spainor de Argentina loi kélaiyé de dormiyanor modé héndilla Spainor torfóttun 1 gol de Argentinar torfóttun 0-0 gol loiyóna kélaiyé de ibár modé héndilla Argentinare Spainor torfóttun gol mariyóna fura duniyar torfóttun basiyóna zimmadar banaiyóna héndilla kélaiyóna trophy faiyé de zibá World Cup hoó de ibáre Spaine hásil gorí faijjé de híanor fúañti óna Spainor decóitta de héndilla fura duniyar héndilla beca beci bol kélaiya manúic ókkole perecani de héndilla kessú maincé kúci zahér goríleyó Spainor de Argentina loi bol kélaiyé de ibár modé kessú dec ókkolor bútore héndilla beca beci perecani ókkol óiye de dahá zaileyó ehónor thaimor modé Spainor torfóttun héndilla World Cupor trophy hádiya faiyé de ibár zoriya héndilla beca beci tará kúci zahér goijjé. Aró fúañti tará Folostin la de héndilla mozolumor fúañti kessú modot gorí zaibo buli hoi elan goijjé de híanor fúañti óna fura duniyar manúic ókkol FIFA World Cupor zoriya beci entezarot accíl de yián aziya thaim hótom ói giyé de hían zana giyé. Ehónor thaimor modé Spain bol kélar modé FIFA World Cup ziti faijjé de yiáno kúcir mubarek zanaiyé decór hókumotor Prime Minister Pedror torfóttun. Yián óiye de Spain FIFA report. Myanmar Arakan state or modé ehón lorai hálot no solileyó Mog hátiyar dóijjore daitto hóttun kobza gorí raikké de héndilla cóor Kyauktaw de Mrauk de héndilla oinno aró zaga ókkolor modé plane loiyóre hámla goijjé de ibár modé héndilla dazonor uore foijjonto manúic gáli óiye, kessú manúic mara giyé de yíanor fúañti. Ehónor thaimor modé military council or torfóttun beca beci plane loi hámla ókkol gorí aiyé de ibár modé manúic ókkolottún héndilla boro sáñtor thaimor modé faní fanor zoriya mukabela gorá forer, hána fina loi gór bari báñgi giyé de héndilla manúic ókkolottún oinno fara zai táka forer. Ehónor thaimor modé mumkin héndilla kissú lagatar modé Borma military plane loi hámla gorí aiyé de óile Mog hátiyar dóijjore daitto torfóttu muúmikká mamala iín loinán zuab di zaibolla toiyarit loibo buli hoi elan goijjé de híyanor fuañti ARSA r torfóttu Mok hátiyar dóijjore daik de, héndilla oinno hátiyar dóijjore daik loi Bormar military NC r border komole siyasi torof mamalaré hól gorí zaibolla dawot diyé loi bútujja plane hámla gorí de híyanore honó hálotor modde no forai na Mok hátiyar dóijjore daik torfóttu military re zuab diyóna zaibo buli yó hoiyé. Arkanor modde ehón bicí faní banor zoriya mukabela gorá fore ARSA r torfóttu bicí manúic ókkol gáli óiye, beram loi duk fadde híyanor fuañti NUG r hókumotor torfóttu Mok hátiyar dóijjore daire héndilla Arkanor modde faní banor zoriya duk fadde manúic ókkolor modot goríbolla buli kessú hom Bormá thiañ 1000 lak óuro foijjonto modot goijjé buli yó aijja NUG r hókumote elan goijjé. Yián óilde Myanmar report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor sóiya, foóñsóiya, like, comment, share goróiya, hóborolla intezar goróiya, Arkan Times subscribe goróiya, onora beggúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.